Саха норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын уота Өлүөхүмэ куораттан саҕалаан 13 күн устата барыта 34 нэһилиэнньэлээх пууну таарыйан, оонньуу ыытыллар сиригэр Нам улууһугар тиийдэ. Күөх төлөнүн Эҥсиэли хочотун дьоно-сэргэтэ уруйдаан-айхаллаан көрүстүлэр. Миэстэтиттэн Майя Кычкина сырдатар. Үгүс ымылаах спортсменнар күүстээх илиилэригэр, модун сүрэхтэригэр кыым саҕан Саха Республикатын норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын кыайыыга кынаттыыр аалай уотун Нам улууһа киэн тутта көрсөр. Умуллубат уот Эҥсиэли хочотун кырыныссатыгар от ыйын бэһис күнүгэр киэһэ биэс чааска кэллэ. Эт атахтарынан сэттэ күн устата 300 километры сүүрэн кэлбит араас улуус чулуу спортсменнара, бастыҥ сүүрүктэрэ уоту арыаллыыр үрдүк чиэстээх соруктарын эрэллээхтик толордулар. Тымныы хөрүүн хүлэргэ үчүгэй уопсайынан биһигин айылҕа мэһэйдиирик. Хамилетынан айаннаатыбыт, ракетанан айаннаатыбыт, моторунан айаннаатыбыт. Бу күн манна кэлбит Тулагы олохтооҕо Николай Кривошапкинна олус долгутуулаах буолла. Оруобуна 30 сыл анараа өттүгэр кини бу миэстэҕэ туран Намҥа ыытыллыбыт сельскэй оонньуулар уотун аҕалбыта. Ол кэмҥэ оруобуна бу факелга мин туттарбытым Нам улууһугар ол кэмҥэ 14 сыллаахха туох сэрии ветеранигэр оруобуна бу ол онно тураммын туттарбытым. Нам улууһун бар дьонун аатыттан эйэҕэс алгыһы толоруу кэннэ уоту улуус баһылыга Александр Атласовка туттардылар уонна Эҥсиэли хочотун уон аҕыс нэһилиэктэрин устун эстафета уопсайа 1022 километрдээх айан саҕаланна. Мырааны түһээт, уот Үөдэй нэһилиэгэр кэллэ. Бу көрөргө курдук төһө да ардах түһэ турарын иннигэр нэһилиэнньэ олохтоохтор уоту үөрэ-көтө көрсөллөр. Төһө долгутуулаах түгэнэй бу Үөдэй олохтоохторугар? Үөдэй олохтоохторо долгутуулаах бу алтыс оонньуулар кэннэрэ биһи бастыы көрсөбүт. Бэҕэһээ тимири уһаарааччылар Таастаахха уоту күһүрдэн биэрдилэр. Салгыы түбэттэн өрүс уҥуор нэһилиэктэргэ айаннаата. Онтон Намҥа күөх төлөнү оонньуулара үөрүүлээх арыйыыга аҕалыахтара. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Юрий Христофоров, Саха телевидениета, Нам улууһа.